Bahkan e, karna beta saking dekat deng beta pung tamang-tamang ini, kadang-kadang beta mengalami pertanyaan-pertanyaan yang menurut beta receh. Menurut beta receh, cuman karna sering ditanyakan, beta jua resah gitu. Beta sering mendapati beta pertanyaan dari beta tamang-tamang Islam ini, "John, kanapa kamong orang Kristen kalo meninggal tu pake jas?" Maksudnya beta pake jas, tapi beta balom meninggal e. Beta sering mendapat pertanyaan gitu, "John, kenapa kamong orang Kristen kalo meninggal tu musti pake jas?" Ya, beta seng tau. Beta seng tau kanapa katong meninggal musti pake jas. Tapi karna sering ditanyakan, "John, kenapa kamong orang Kristen kalo meninggal pake jas?" Akhirnya beta jawab dong. Akhirnya beta jawab dengan emosi, "Asal kamong tau e, buat katong orang Kristen to, kalo meninggal, soal surga deng neraka urusan blakang, yang penting gaya dolo." Selamat datang kembali di Expodcast, Eko Saputra Poceratu Podcast. Nah, sesuai beta pung janji, beta kali ini tetap dengan John Laratmase, teman-teman, yang katong akan bicara tentang komedi minor. Komedi minor. Komedi minor nih komedi apa? Apa yang minor? Komedi minor ka menor? Minor, minor. Kalo menor tuh apa e? Menor itu make up yang menor. Berlebihan. Kalo menor itu berlebihan, minor itu tidak berlebihan. Dan sesuatu yang berlebihan itu tidak baik. Tidak baik. Tidak baik. Kalo uang? Kalo uang berlebihan itu baik. Kalo Anda punya uang tapi tidak berlebihan, berarti miskin. Kalo pacar berlebihan? Pacar berlebihan itu sebenarnya juga baik, karena kalo ada dalam tahap menyeleksi. Pernah kelebihan apa dalam hidup? Beta punya kelebihan dalam hidup ini adalah beta punya kekurangan dalam hidup tu sudah yang dijadikan kelebihan. Makanya ada namanya komedi minor. Ah, ini dia. Iya. Pas. Nah, John, komedi minor. Komedi minor ini salah satu tema besar. Tema besar dalam stand up comedy spesial. Spesial yang John lakukan. Iya. Dan ini tour, ya? Tour, tour. Dan pertama kali John lakukan itu di Kota Ambon. Betul. Di Root Cafe. Dan Blue Shelter. Dan Blue Shelter. Dan beta lihat komedi minor ini cukup sukses karena banyak orang yang hadir. Iya. Dan banyak orang yang akhirnya terbuka wawasannya terhadap isu-isu yang John bawakan dalam stand up. Nah, ini yang menarik, John. Itu isu-isu apa saja yang se bawakan dalam stand up comedy itu? Pertama, tema besar komedi minor ini adalah komedi minoritas. Jadi beta persingkat akang menjadi komedi minor. Jadi, dalam beta punya special show ini, beta menceritakan tentang hal-hal minoritas yang ada dalam beta pung diri. Oke. Salah satunya adalah, mungkin beta akan menceritakan apa sudah, beta sebagai anak yatim, beta sebagai orang Saumlaki, beta punya mama janda, terus bahkan beta berbicara ada agamanya juga. Beta sebagai seorang yang beragama Kristen Katolik, yang katong tau bahwa banyak hal minor dalam beta pung hidup. Nah, di sini beta hanya ingin bercerita, ya. Itu kaya macam ingin bilang par semua orang bahwa katong ni dalam katong pung hidup pasti banyak sisi minoritas yang katong alami. Oke. Mau itu dari katong dari suku mana, katong pasti dari suku mana. Bahkan hal-hal kecil kaya macam, ko jadi ana bungsu yang seng disayangi sa, ko akan merasa minor. Ko akan merasa, "Ih, beta seng disayang." Ya, itu perasaan-perasaan minoritas itu. Perasaan insecure itu perasaan-perasaan minoritas. "Ih, beta kulit ini ko beda deng beta saudara." Nah, rasa minor, to, rasa kaya, aduh. Nah, padahal di sini beta ingin bilang bahwa katong tuh seng pernah melihat sisi positif dari katong punya hal-hal minoritas. Oh, ada sisi positifnya? Ada. Seperti? Ada. Katong menjadi beda. Karena seperti yang beta punya panutan, Pandji Pragiwaksono, menjadi lebih beda lebih baik daripada menjadi lebih baik. Hah? Gitu. Bagaimana? Menjadi lebih beda lebih baik daripada menjadi baik. Oh, begitu. Iya. Kalau ko berusaha untuk menjadi baik, semua orang bisa berusaha untuk menjadi baik gitu. Tapi kalau ko menjadi berbeda, di situ ko punya keunggulannya gitu. Nah, masalahnya adalah kebanyakan orang itu seng mengakui dong punya itu. Sisi kekurangan, sisi minornya itu. Bahkan kebanyakan orang tuh seng berdamai deng hal itu. Nah, dalam beta punya komedi ini, beta sebenarnya menceritakan beta pung diri sendiri. Karena par beta katong lahir, katong seng bisa memilih untuk katong lahir dari suku apa. Katong seng bisa memilih katong lahir dari keluarga kaya. Katong seng bisa memilih katong musti lahir dengan kulit warna apa. Tapi itu semua itu katong lahir dengan paket lengkap. Tau trima sa bagitu. Nah, ketika katong melihat katong posisi minoritas ini, apakah katong musti kecewa? Apakah beta harus menangis? Harus beta menangis. Terlahir dalam keluarga seperti ini. Iya, karena kan banyak yang begitu. Banyak yang kadang-kadang sampe bertanya-tanya kepada Tuhan, "Ih, Tuhan, kenapa ko musti melahirkan beta di keluarga seperti ini?" Gitu. Itu pernah tuh. Itu pernah, pernah. Beta pernah punya teman-teman seperti itu. Kawan, kenapa beta terlahir seperti ini? Pertanyaan-pertanyaan itu tuh muncul banyak tuh di usia-usia SMA kalo beta pung pencarian jati diri, ya? Pencarian jati diri. Menuju tahap dewasa itu banyak pertanyaan itu. Kenapa beta lahir keluarga miskin? Kenapa beta seng kaya? Kenapa beta lahir sebagai seorang Kristen? Iya. Kenapa beta seng lahir sebagai seorang Muslim? Muslim. Atau sebaliknya, kenapa beta seng terlahir sebagai seorang Katolik? Iya. Kenapa beta musti lahir sebagai orang Saumlaki? Saumlaki, kenapa bukan orang Saparua gitu. Ya, memang pertanyaan-pertanyaan itu lahir. Iya, pertanyaan. Dan hal-hal itu ternyata buat katong insecure. Katong merasa katong tuh seng bisa, apa sudah, percaya diri. Katong seng bisa. Padahal katong musti tau bahwa itu menjadi katong keunggulan. Karena ini bisa menjadi krisis identitas. Oke. Ya, karena ternyata beta melihat katong pung ade-ade lah, Eko, yang kuliah di Jogja, yang kuliah di Jawa. Tiba-tiba pulang kampung dong lebih kejawa-jawaan. Bahkan dong lebih tau bahasa Jawa dibandingkan bahasa Ambon. Bahkan dong lebih bangga menggunakan bahasa Jawa daripada menggunakan dong punya bahasa dialek sandiri. Menurut beta bahwa katong seng percaya diri. Katong seng percaya diri dengan apa yang katong miliki. Padahal dong seng tau bahwa justru itu keunggulannya katong di situ. Jadi hal-hal yang sangat lokal, iya, lokalitas itu sebenarnya punya nilai yang sangat universal, dia punya nilai yang internasional, ya. Betul, betul. Orang-orang kurang melihat bahwa ternyata hal-hal yang katong anggap biasa di sini, sederhana ini, justru inilah keunggulan katong. Iya, betul. Dan itu akan terlibat sampe di bagian budaya, katong punya tradisi. Dan tradisi itu yang boleh katong lihat sendiri seperti yang dipake oleh Bali misalnya untuk pariwisata. Iya, betul. Nah, itu nilainya sangat disukai oleh orang luar. Iya. Katong punya kebudayaan-kebudayaan itu, betul. Karena ko beda, ko unik. Orang kan carinya itu karena, "Ih, unik ini." Orang bisa pi di Bali karena dia unik. Dan orang di Bali menganggap itu sebagai keunggulannya dong, gitu. Mengakui bahwa ini sudah katong ini seperti apa. Nah, karena itu beta rasa katong seng perlu pi jauh-jauh studi banding sampe di Bali untuk mau belajar sesuatu. Iya. Karena menurut beta, katong di sini sudah tau ilmu itu, kanapa katong seng bikin di sini? Iya, betul. Sebenarnya katong punya banyak hal kebudayaan yang luar biasa, yang seng diangkat saja, seng dijaga saja, dan dibiarkan ilang tarus-tarus. Misalnya salah satu yang katong bahas kemarin-kemarin di Tukar Carita kaya perahu. Lama-lama perahu juga akan abis di Teluk Ambon. Iya. Karena tidak di, apa namanya, lestarikan. Betul, John. Kembali lagi di komedi minor. Saat lakukan ini di Blue Shelter dan di, apa namanya, Root Cafe, bagaimana respon orang-orang terhadap materi yang John bawakan? Waktu beta bawa di Blue Shelter dan Root Cafe, sebenarnya hal yang paling menarik itu justru di Root Cafe. Karena kan Root Cafe kan di Kabong Cengke, to. Iya. Baru beta hari itu kan bawa kan materinya materi agama, materi agama Kristen gitu. Iya. Nah, itu kan beta agak sedikit kaya, "Wis, kira-kira beta punya jokes ini bisa diterima seng?" Nah, itu salah satu yang katong paling takutkan. Katong paling takut gini. Kira-kira dong terima seng? Terima seng gitu. Karena katong tau lah untuk bisa berbicara agama, apalagi menertawakan dari beta punya segi agama, kaya macam beta merasa kaya, "Aduh, kanapa beta lahir sebagai orang agama Katolik," gitu-gitu, gitu tuh. Itu kan sebenarnya bicara agama ini kan sensitif. Tau to bicara agama di Indonesia ini, di Ambon, sensitif juga. Apalagi beta orang Katolik yang minor bicara di Kabong Cengke itu kan kaya macam domba maso sarang singa gitu. Tapi ternyata, Se dari rumah berdoa seng itu? Beta berdoa. Berdoa kuat e. Beta berdoa minta perlindungan sebenarnya. Tapi akhirnya tanggapan yang beta terima justru luar biasa. Memang ada beberapa yang bilang kata, waktu beta pung teman-teman yang Katolik sendiri yang datang nonton beta, dong sedikit agak takut. Takut juga, tapi setelah dong liat respon dari katong punya teman-teman Muslim, teman-temannya, ternyata itu enak, dong bisa terima, ya. Dan ternyata beta baru tahu bahwa salah satu cara supaya katong berdamai dengan konflik yang mungkin terjadi 20 tahun lalu, 999 itu, adalah katong berdamai. Cara untuk katong bisa berdamai dengan katong punya kekurangan, cara untuk katong berdamai dengan konflik adalah katong menertawakan akang. Itu katong punya tingkat damai yang tinggi menurut beta. bisa level berdamai yang paling tinggi adalah katong menertawakan. Katong menertawakan akang gitu. Tertawa bahagia dan katong mengingat kembali katong punya persekutuan e. Iya, iya. Beta rasa su seng perlu lai katong macam jadikan agama di Kota Ambon itu sebagai isu kaya bagaimana begitu. Menurut beta su saatnya katong berdamai deng hal-hal kaya gitu. Dan ini bukan hanya di Kota Ambon, di Maluku e. Iya. Betul. Karena ternyata orang kan kadang-kadang gini, orang pikir kalo katong punya, karena kan tau untuk bisa buat materi ini kan, katong kan samua bergaul deng katong pung teman-teman muslim gitu to. Sudut pandang dong ke katong, sudut pandang katong ke dong itu ternyata beda. Dong masih menganggap katong seperti ini, katong masih, tapi setelah katong saling kenal, saling kenal, ternyata memang banyak sekali kesalahpahaman yang terjadi. Orang dong kadang-kadang ternyata, "Oh, selama ini katong salah." Katong jua begitu, "Oh, selama ini katong salah," gitu. Jadi, proses penyadaran, proses memahami itu terjadi ketika katong hidup deng dong. Iya, itu paling penting. Katong makang deng dong, katong tidor deng dong. Jadinya katong tau bahwa selama ini katong salah menilai dong gitu. Beta suka Ernest pung kata-kata tuh, dia pernah bilang begini, "Kalo ko mo bicara toleransi, tapi ko seng pernah keluar dari ko punya tempurung lalu dekat deng dong, itu bukan toleransi namanya. Kalo ko mo bicara toleransi itu ko su ada deng dong, baru ko bisa rasa, oh iyo batul." Ya, itu namanya hibernasi. Iya. Bukan toleransi. Tidor, tidor, tidor. Oh, kaget gitu. Tapi di sini sebenarnya dari Komedi Minor sendiri, beta ingin kaya macam, karena katong generasi yang sekarang ini adalah generasi yang sudahlah, katong su musti melihat bahwa katong ini sebenarnya punya keunggulan. Katong tau bahwa dari katong punya hal-hal yang minor ini, sebenarnya justru itu katong pung keunggulan utamanya bagitu. Makanya memang tema besarnya komedi minor gitu. Dulu mungkin beta sangat menyesal, Eko, ketika beta dulu bertanya-tanya par Tuhan, "Ih, kanapa beta bapa musti meninggal waktu katong masih kacil? Kalo beta bapa masih hidup bagini, mangkali beta seng kaya bagini," to. Tapi beta akhirnya berdamai dengan hal itu. Beta sampe kadang-kadang bilang kata, "Aduh, kalo seandainya," beta kadang-kadang ya sudah, "Untung kata beta bapa meninggal. Kalo seandainya beta bapa seng meninggal, beta seng ada materi stand up." Waduh! Untung beta bapa meninggal, anjir. Tapi sisi positifnya adalah, samua yang terjadi itu membuat beta menjadi pribadi yang seperti ini. Yang kuat, maksud itu yang bisa survive deng kehidupan. Itu sih yang paling penting sih. Iya, bahwa betul. Menjadikan katong punya kekurangan menjadi katong punya kelebihan. Menarik sekali, John. Iya. Menarik sekali. Dan akhirnya tur ini juga dibikin di Masohi, ya? Iya, di Masohi. Masohi sebagai salah satu tempat yang beta lihat waktu itu, di Purwobico. Purwobico Cafe. Juga banyak teman-teman muslim yang hadir. Banyak. Di lintas agama, lintas budaya. Dan itu sangat menarik. Sangat menarik. Karena dalam satu ruangan itu terkumpul orang-orang yang berbeda. Berbeda. Tapi dengan tujuan satu, katong mo datang tatawa di sini. Dan beta lihat justru itulah letak apa ya, betapa romantisnya kebersamaan. Betul. Kebersamaan. Katong bisa tatawa sama-sama, habis itu katong bisa bacarita. Dan katong melupakan soal katong punya tragedi, katong melupakan soal katong punya perbedaan-perbedaan itu. Dan katong menyatu dalam satu. Iya. Dan itu yang buat beta tertarik dengan Komedi Minor, gitu, John. Nah, sebenarnya setelah selesai di Masohi, apa rencana John dengan Komedi Minor? Karena bagus skali menurut beta kalo tur ini diteruskan, gitu. Dengan tema-tema yang lebih menarik, iya, iya, dan di beberapa tempat lain, karena ini kan belum semua orang tahu. Belum semua orang tahu. Bahwa John Laratmasi sebagai seorang komika sementara melakukan suatu tur stand up comedy dengan isu-isu yang menarik, yang katong seng cuma tatawa. Iya. Katong tatawa orang lain, katong tatawa katong diri sendiri, iya, katong tertawa hal-hal yang harus ditertawakan. Ini sangat kreatif menurut beta. Abis ini mau kamana, John? Ini kan beta sebenarnya kan rencana untuk tur kabupaten. Oke. Ini katong ada, berikutnya nih rencana mau ke Namlea deng Namrole, ya. Siap. Terus, sebenarnya kalo memang ada sponsor yang berminat, aduh. Oi, sekalian nih. Iya. Sekalian nih. Ini katong kan rencana mau ke Tual, oke, mau ke Saumlaki dan lain-lain. Kalo seandainya lancar untuk tahun ini. Jadi planningnya 1 tahun ini kan katong keliling Maluku dolo. Oke. Ya, gitu. Karena beta rasa katong su mulai untuk mulai bisa berdamai deng katong punya diri sendiri, berdamai deng keadaan yang katong alami saat ini, gitu. Oke. So, teman-teman, ini sangat menarik. Doakan supaya John punya tur ini lancar. Dan teman-teman, walaupun keadaan COVID, jangan khawatir karena seluruh event dilakukan dengan protokol kesehatan. Protokol kesehatan, betul. Dan teman-teman juga bisa mengikuti tur John nanti di beberapa tempat. Jadi tunggu saja kalau dia datang di Namlea, kemudian pergi di tempat lain, teman-teman gitu ya. Yang ada di sana jangan lupa datang, karena beta jamin teman-teman akan menikmati satu stand up comedy yang berbeda. Teman-teman akan terbuka wawasannya dan lebih kritis lagi untuk menanggapi hal yang sebenarnya tuh bisa katong tertawakan sama-sama begitu. Karena kan katong su musti jang tersinggung nih hal-hal yang seng perlu katong tersinggung juga. Hal-hal kecil. Iya. Kayak cemburu. Cemburu. Tertawakan akang saja. Hal kecil soal perbedaan-perbedaan agama. Apa itu? Katong di sini satu. Maluku punya budaya, Maluku punya cara hidup, katong bersatu. Katong seng perlu takut soal perbedaan-perbedaan itu. Oke. Terus saya, itu hal yang paling manis yang bisa katong jaga sampe skarang ni. John, lewat John punya, musisi dengan musisi punya karya-karya, sastra dengan sastra punya. Semua orang dengan jalan masing-masing, fotografi, videografi. Teman-teman yang luar biasa sementara menjaga katong punya persatuan ini dengan karya-karya. Katong berdoa dan dukung dong semua. Semoga semuanya lancar, John. Iya, amin, amin. Semoga stand up comedy tour ini tetap berjalan dan lancar, dan katong juga bisa isi acara terus di John punya acara. Teman-teman, jangan lupa pantau katong punya podcast-podcast berikut. Dan tentunya untuk sponsor-sponsor. Ya, sponsor-sponsor jangan lupa datang. Iya, iya. Merapat segera. Katong sangat membutuhkan. Karena terlalu banyak sponsor yang datang ini. Iya. Betul, John, toh? Sponsor paling banyak sekali. Kayaknya 300 apa sekarang? Ya, sponsor tuh yang macam Papa Ripi, Millennial Shop, terus banyak sponsor itu. Itu tamang sandiri punya gratis lagi, kurang ajar dong. Jadi tolong sponsor yang datang yang bagus-bagus. Yang berbobot lah. Berbobot. Yang benar-benar tuh memang mendukung katong tuh dari segi finansial. Ini katong mau bayar talent bagaimana? Dan terutama sponsor itu adalah teman-teman sendiri dan pacar. Itu yang penting. Jangan lupa orang tua. Apalagi kalau macam ada beberapa sponsor yang nonton video ini, lalu khawatir, "Kira-kira kamu punya acara tuh ada yang nonton seng?" Wait, jang salah. Satu kabupaten. Bahkan kegiatan ini katong buat tiketing dan sold out. Sold out. Beta masih ingat di Masohi itu katong pung tiket kan sold out H-4. Wih, itu sampe jauh tuh. Itu sampe acara ada yang masih tanya-tanya tiket, ada yang masih tanya. Tapi karena katong terikat dengan protokol kesehatan, sehingga katong seng bisa, tetap katong membatasi penonton, iya, gitu. Konsisten dengan aturan. Gitu. Oke. Ya, teman-teman. Oke, terasa itu katong punya bincang-bincang dengan John. Oke, sampe baku dapa di katong podcast berikut, John, dan sukses untuk se punya stand up comedy minor. Siap. Salam dari Kota Ambon, dari ruang kerja. Amato.